Iya, daripada suka situ. Mana patinya? Tuh di atas. Ah, kok di atas sih saya ngambilnya gimana dong? Tolongin ambilin. Apaan? Abang tolongin ambilin. Apaan? Panci. Lu panci? Panci. Gua kirain lu udah masang TV kabel dulu. Gimana pun duka begitu, Bang. Lu tadi naruh ke sini bisa gimana kadang lu ngambilin gua? Tadi pagi itu mah Bang kejadiannya pas saya Ya, Assalamualaikum. Tahu. Sekarang Pak Ustadz nggak pakai lagi ngasih tahu mau kemana. Iya, Karena saya udah tahu kalau ajan begini. ke masjid. Ke rumahnya Imam. Hei lu Imam. Iya. Aduh, gimana ini gotong? Ayo cari lagi, cari lagi. Cari lagi. Cari lagi. Nih, nih pinggiran sini dong. Pinggiran, pinggiran. Nah. Sih, ah, sebelah sini banyak emang, Bang. Pinggiran Woi. Woi, kenapa lu? Aduh, Bapak, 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 maaf. Kemana itu bapak? Dang, mari berdendang, kita berdendang. Gembira ria, gembira ria. Ah, Komeng, kalau nyuruh ya nggak mau siang, nggak mau malam. Contohnya nyuruh ya, mending ada uangnya, lah kagak ada uangnya. Ya Allah, sayang aja gue numpang sama dia. Kalau nggak numpang, nggak bakalan gue ngangin. Gue kerjain kayak begini, matukin lah. Lu nyemen baru? Nyemen baru dari mana? Itu. Emang ada begitu. Abangnya aja yang kurang hati-hati. Tuh, lihat. Iya. Nggak ada papan kan? Apa? Udah apain? Gue mau nyari perut-perut. Aku perut-perut. Itu yang di sawah kemarin. Tutut. Nah, itu. Wah, udah jadi aja lu. Udah jadi dong ya ilah siapa dulu dong arsitek Adul. Ini bangku gua nih. Iya. Jangan main-main. Kenapa emangnya? Ini bangku peninggalan. Peninggalan siapa? Ini. Sejarah, bersejarah berarti nih. Jadi ada orang bawa bangku ke rumah gua, Heeh. nggak dibawa pulang lagi. Nah, terus Nah, itu namanya peninggalan. orang piklun. Piklun. Lupa. Itu ketinggalan ya namanya. Ketinggalan. Bang, kerjaan Udah beres, kan? sih ya udah kelar ya ilah. Udah kuat lagi tadi memang reot-reot ini. Pas banget abang bawanya. Siapa dulu dong? Cuman ini bang, Apanya? bahannya ada yang kurang dikit. Apanya maksudnya? Bawahan ini buat alasan ininya. Alas Alasan. alas bawahnya buat tempat duduknya. Nah, jadi kalau gua duduk masih nyeplos dong. Itu dia. Kalau ngomong berarti lu nggak ahli dong. Ya ahli bang. Lah ini belum kelar. Lah abangnya aja bawanya setengah-setengah. Tengah gimana? Bahannya? Lah kalau orang ahli mah bisa nyari bahan dari mana aja. Ya cuman abangnya gimana dong? Lu mau ngomong. Kurang ini kurang. Ya tinggal lapisin apa kayak lu pakai apa? Ya nggak ada bahannya mau Ini diapain? ubin kan bisa. Ubin dibuat bang. Nah, berarti belum kelar juga. Ya dikit lagi kan memang dikit lagi. Waduh. Aduh, mana panci saya? Beres kok Lola. Ibu lewat rumput pada mati. Aduh, bong, Kanan bong. kali kalau bahasa kendaraan tonase. Apa kamu suka gitu nih? Iya, daripada suka situ. Mana pancinya? Tuh di atas. Ah, kok di atas sih saya ngambilnya gimana dong? Tolongin ambilin. Apaan? Abang tolongin ambilin. Apaan? Panci. Lu panci? Panci. Gua kirain lu udah masang TV kabel dulu. Gimana pun duka begitu, Bang. Lu tadi naruh ke sini bisa gimana kadang lu ngambilin gua? Tadi pagi itu mah Bang kejadiannya pas saya bisa itu lompat tinggi. Waduh, masih pagi lompat. Apa? ah? Ntar kegesek lagi bulan puasa. Emang masih anu, Bang? Masih Tapi anu. udah bener kan Bang Adul? Iya, kelar tenang aja tuh mah. Gembira ria. Mau kemana? Yang lubang-lubangnya udah semuanya dibenerin. Iya. Acong. Maaf, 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 maaf. Ya maaf, saya minta maaf. Emang dia naruhnya juga agak susah, maaf, maaf. Maaf, Bu. Maaf. Maaf, Bu. Aduh, lagi palanya dia, lu panci aja bisa lu rapiin. Diketrok ya. Ini. Gratis, nggak usah. Ada yang ada apa lagi? Kerusakan saya. Astagfirullahaladzim. Bagus. Gimana sih Bang Adul bikin saya kesel aja. Saya cuma minta Bang Adul ini pegangannya nggak ada satu. Terus ini tolong dipegangannya ini dipasangin di sini. Ini kenapa jadi dibolong-bolongin semuanya? Bang Adul, ini kenapa jadi begini panci saya? Saya dengarnya colong bolong-bolongin Ya Allah, pancinya. Bang Adul, tadi Bang Adul bilangnya satu bisa. Nah ini gini Assalamualaikum. Enggak lah. Pak Ustadz. Mau beli kolak. Beli kolak. Saya di sini Pak Ustadz. Bu, masa panci saya jadi Kenapa kok? Beradian. Ini pada bolong, masuk gimana itu Pak? Coba. Ente jelasin deh. Nggak usah. Duduk permasalahannya jangan sampai saya nanya. Udah, nggak usah. Ini, Pak Ustadz, jadi saya aja yang jelasin. Tadi kan Kenapa? saya minta tolong sama Bang Adul. Bang Adul tolong dong nih pegangan panci saya copot satu. Terus kata Bang Adul coba lihat Pak gitu. Pas dilihat ini saya minta pasangin ini satu lagi nih pegangan kayak gini. Yang ada katanya udah beres, yang ada dibolong-bolongin nih panci saya masa. Iya nih, dia nih suka berani-beranian orangnya nih. Dia memang begitu, nggak nyanggup, bukannya nyanggup. Lagunya kayak orang Ali, Pak. Kata bahasa populer mah pakar. Dengerin dulu, hadis nih riwayat Bukhari nih dulu. Innallaha yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutkinahu. Sungguhnya Allah suka sama seseorang yang kalau dia bekerja, ya kalau dia beramal, kalau dia berbuat atau mungkin kayak sekarang nih ngebenerin panci, ngebenerin apa kayak ente. Kalau dia tuh kerjanya dengan baik, dengan sempurna, dengan tuntas, sehingga orang tuh seneng sama kerjaan ente. Emang kalau dia nggak bisa, bilang nggak bisa. Lah, Ya, Pak Ustadz. jangan bercanda melulu deh. Iya. Pak Ustadz. Oh, kasihan tuh, di apa kayak kasih kirim ke tukang ini. Udah masak air jangan pakai panci dulu deh. Pakai apaan? Kayak tangan dia juga lebar. Udah ya, saya dulu ya. Pak Ustadz. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ya ntar dan ada yang lewat Pak Sutri ya Bang? Ya, ah? Pak Sutri yang Pak Sutri. Pak Udin. Bang Patri. Iya Kang Patri. Saya bete. Econg tentara tuh kayaknya. Kasihan gimana Dia Bang? doang yang habis menjanda langsung gemuk. Tadi yang tekanan banget berarti ya. Ramping banget. Ramping banget Orang gue sampai sering lihat dia ada di majalah-majalah. itu model. Iya, majalah geletak dia tiduran di atas. Kayak orang mati. Di mana ada? Hei! Wah, Dul. Ngomel deh, Dul. Ya, biasa Bang. Hah? Biasa, kayak tadi saya lagi nyari tutut. Tentunya bukan kita kan. Oh. Orang kan jantung pisang. Apa bukan lu? Ini bangku gua ada di sini nih. Gua cari-cariin sampai ke Arab. Oh. Iya, pasti dari arah. Itu jidatnya pasir dulu. Siapa mau kemari? Bangku gua. Siapa? Bangku punya siapa sih? Ah, yang mana? Bangku. Ya punya saya. Nah itu kok dia marah? Iya, saya nggak tahu ngambilnya ada di samping rumah orang. Maling abang. Hei! Ngajak ngomong, malah pura-pura ngobrol. Sendok agar. Sendok agar. Gak usah ke sendok, digituin aja tuh, Pak. Ayo, Pak. Ah. Lu saya lagi marah. Oh iya, Pak. Ini bangku sayang saya. Jangan bawa-bawa aja lu. ha? Bukan saya. Bukan kamu. Siapa lagi? Ini Lah dia, Pak, itu yang lagi betulin ya, Pak ya? Yang betul ini saya. saya. Lu kamu. Kamu jangan fitnah orang. Tapi yang bawa dia. Tenang. Negosiator PBB. Ini ya. Mau kemana? Ngomong sama orang. Oh, Bapak. Enggak, saya pikir ujung bangku juga. Kan beda. Ya. Begini Pak, pepatah mengatakan orang sabar jidatnya lebar. Jadi orang sabar, Bapak orang mana? Cibinong kan? Iya. Iya nggak lebar. Nggak jidatnya. lebar, cuman Open cup aja. Gini Pak, memang kalau ini betul bangku Bapak. Saya bangku saya dong. Udah pasti ya. Udah pasti. Kan Kalau memang Bapak biasanya cocok dan muat. betul. Kalau memang ini punya Bapak, Heeh. Bapak sedangin dulu. Punya Enak. Bapak bukan. Iya. Kalau pas sedang ini bangkunya Bapak dudukin, berarti betul punya Bapak. Nyaman. Iya. jelas bangku saya. Ya coba aja dulu. Oh, gimana sih? Ini bangku udah jelas nih bangku saya. Orang saya cari-cariin. Halo. Nah, tadi mandi air kotor, sekarang mandi air bersih. Tur lagi. Puh. Bocah lagunya main petasan di bari. Oh, kayak orang tua aja lu juga bocah. Denger aja. Ada di sana kenceng banget tartor-tartor. Iya, biasa no. Pada main di kali. Dari pagi sampai.